Nú vill svo til að við erum land sem með gjaldeyrishöft og höfum haft það í nær því 5 ár sem skýrt brot á þessum EES-samningi. Ég þykki leitt í vissi að segja ykkur hér tíðindi en ég held að þetta fólk vissi af þessu. Þannig að EES-samningurinn hann í upplausn og það ekkert fínt og ágætt með það. Þar auk erum algjörlega sprungin. Ef að EES-viðræðnar sigli í strand eða þjóðum segir nei, þá verðum við að taka hann upp. Og við erum í vandræðum með alls konar hluti eins og sem fela í sig fullveldis framsal sem við viljum gerna að taka þátt í. Og það til dæmis núna liggur fyrir okkur eða sameiginlegt fjármáleftirlit sem svona ég held að væri mjög til bóta miðað við þá reynslu sem við hefum gengið í gegnum síðustu árum að einmitt skoða þetta svolítið vel svona, hafa eftirlit með fjármálakerfinu. Og við getum ekkert gert það á þess að fá undir 11. greinina í nýju stjórnarskránni. Það bara svoleiðis.